Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah majelis ta'lim yang dihurung laron rahimakumullah. Pembukaannya kayak itu. Melanjutkan kajian kitab Al-Mukhtasar Al-Latif. Faslun fima yunajjisul ma'a wa yanjusul ma'ul qalilu wa ghairuhu minal ma'i'at biwuqu'in najasati fihi sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu wa yu'fa 'anil yasir minasy-sya'ri an-najis wa 'anil maitati allati la nafsa laha sa'ilatun wan najasati allati la yudrikuha at-tarfu wa manfadhit tayri wal fa'ri wal yasir min ghubaris sirjin wa su'ril hirrati allati akalat najasatan thumma ghabat zamanan wahtumila wulugha fi qullataini minal ma'. Masih seputar tentang banyu. Ini masuk pembahasan hal-hal yang membuat banyu menjadi mutanajjis. Pertemuan sebelumnya seputar tentang banyu menjadi mustakmal. Hari ini banyu menjadi mutanajjis. Perlu pian pahami perbedaan mustakmal dan mutanajjis. Banyu mustakmal hukumnya tetap suci, tetapi kadakawa mensuciakan. Suci zatnya, tapi kadakawa mensuciakan. Itu mustakmal. Adapun banyu mutanajis hukumnya kayak najis dan jelas juga kadakawa mensuciakan. Hukumnya lebih berat najis. Kalau mustakmal tetap inya suci, tapi kadakawa mensuciakan. Kadakawa dipakai wudu dan mandi wajib. Amun mutanajis ini banget lagi pada mustakmal. Zatnya kayak najis hukumnya, dan kadakawa sama sekali jelas gasan mensuciakan baik wudu atau mandi wajib. Bahkan kalau mutanajis ini tabawa di awak saat sembahyang kada sah. Kenapa? Karena hukumnya kayak najis. Kapan banyu jadi mutanajis? Nah, baca kitabnya. Yanjusul ma'ul qalilu. Banyu yang sedikit bisa menjadi mutanajis. Ada kata al-ma'ul qalil, banyu sedikit. Berapa semalam banyu sedikit? Banyu nang kurang dari 2 kul. Berapa ukuran 2 kula? 217 liter. Artinya amun kurang pada nginto, itu banyu sedikit. Ukuran di bak segi 4 persegi
panjang 1/4 hasta, tinggi 1/4 hasta, dan lebar 1/4 hasta. Satu tambah 1/4 hasta. Nah, kayak itu bahasanya. 1 hasta tambah 1/4 panjang, tinggi, lebar. Kalau nang berbentuk silinder, drum jer ulun, lebarnya 1 hasta, tingginya 2,5 hasta. Nah, itu 2 kula. Amun kurang pada itu banyunya, berarti maun qalilun, banyu sedikit. Banyu sedikit, begitu pula ghairuhu minal ma'iat, cairan-cairan lain selain banyu, walaupun banyak. Apa cairan lain selain banyu? Madu. Habis itu apa cairan lain selain air? Zatnya madu tuh cair. Apalagi sirup, kopi, susu, apapun, selama sudah berubah bukan menjadi air mutlak lagi, walau inya banyak lebih 2 kulah, maka bisa berubah menjadi mutanajis biwuqu'in najasati fihi, dengan sekedar dijatuhi najis di dalamnya. Dengan sekadar dijatuhi najis di dalamnya. Contoh, banyu biasa kurang 2 kulah dalam ember, lalu bangkai tikus gugur ke dalamnya, mutanajis langsung. Kenapa? Bangkai tikus kada dimaafkan. Atau anggap bak ganal benar, isinya madu full, diguguri bangkai kucing atau bangkai tikus, berataan jadi mutanajis dalam mazhab kita. Kalau benda cair kadada perbedaan 2 kulah atau lebih 2 kulah, sama hukumnya kayak banyu yang kurang 2 kulah. Nyatakan itu. Kalau benda cair selain air, madu kah, kopi kah, apapun, selama itu lain banyu, bukan banyu mutlak bersih, hukumnya kayak banyu yang kurang 2 kulah, sekedar dijatuhi najis, mutanajis seberataan. Makanya hati-hati. Banyu kurang 2 kulah dan cairan apapun selain banyu, apabila dijatuhi najis, maka menjadilah mutanajis. Sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu, baik hanya najis nang gugur tadi marubah banyu atau kada marubah banyu. Diguguri bangkai tikus banyu di bak nang kurang 2 kulah, dibuangi bangkai tikusnya, kada berubah baunya, kada berubah rasanya, kada berubah warnanya, tetap mutanajis. Kenapa? Kurang 2 kulah. Baik kada berubah. Nah itu tadi sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu. Tetapi wa yu'fa, dimaafkan. Nah ini ada permasalahan. Mustathnayat, yang dikecualikan. Terkecuali najis-najisnya yang ini disebut hanya dima'fu. Apa dima'fu? Dimaafkan. Artinya tetap suci banyu tadi, walaupun yang mengguguri najis, selama najisnya yang disebut ini. Wa yufa anil yasir minasya'rin najis. Dimaafkan kalau nang najis gugur ke banyu tadi, rambut dari bangkai wara, rambut tikus mati gugur ke dalam banyu di ember, itu najis tetap rambut tikus tuh. Tapi karena ini rambut najis sedikit, ma'fu, dimaafkan. Buangi rambutnya, tetap suci mensucikan. Karena ma'fu. Yasir, sedikit dari rambut bangkai, ma'fu, dimaafkan. Begitu pula wa anil maitatil lati la nafsalaha sa'ilatun. Dima'fu juga, dimaafkan juga apabila banyu nang kurang 2 kulah diguguri
binatang kecil yang kalau dibalah awaknya kadada darah mengalir. Binatang serangga, bisa samut. Samut kalau mati najis, bangkai. Banyu kurang 2 kula guguri bangkai samut. Apa hukumnya? Ma'fu, dimaafkan. Kenapa? Karena samut itu kalau dibalah 2 kadada darah mengalir. Laron bang, ada lanang suah membalah laron. Nah, memutilasi laron. Laron pun kadada darah nang mengalir. Kalau jadi bangkai, artinya kalau bangkai laron gugur ke dalam banyu kurang 2 kula, ma'fu, dimaafkan. Kenapa? Karena inya la nafsalaha sa'ilah, ay la damalahu la damalaha sa'ilun. Kadada darah mengalir ketika dibalah awaknya. Begitu apapun binatang lainnya yang kalau dibalah awaknya kadada darah mengalir jadi bangkai, gugur ke banyu kurang 2 kula, ma'fu, dimaafkan, tetap suci mensucikan, buangi bangkainya aja. Tapi kalau bangkai tikus ada darah mengalir gak ada? Suale membalah tikus suale. Jadi tahu. Kucing memakan, iya ada darah. Sehingga ulun contohkan di awal bangkai tikus itu kada ma'fu. Kenapa? Karena kada darah mengalir. Itu kalau tikusnya mati gugur ke banyu. Kalau tikusnya hidup bakunyung kemudian meluncat pulang pada ember, apa hukum banyu di ember? Selama kita kada melihat tikus tadi mencapai najis, bagubang katahi misal, maka selama itu tetap suci mensucikan karena hidup bukan bangkai. Jadi najis tikus tuh kalau jadi bangkai. Ingat, setiap binatang kecil, serangga dan yang lain yang kalau kadada darah mengalir kemudian mati jadi bangkai, gugur ke banyu kurang 2 kula, itu ma'fu, dimaafkan. Begitu pula cairan, minuman, kopi, pian, atau apapun itu, jus ke apakah, kan ma'iat dalam bahasa Arab tadi, benda cair selain banyu, diguguri bangkai samut. Karena bangkai samut ini kadada darah mengalir, ma'fu juga. Begitu ibarah ini. Asal sedikit, namun banyak ngalih membuangi. Wan najasatil lati la yudrikuha tarfu, dimaafkan juga artinya kada menjadi mutanajis banyu kurang 2 kula apabila dijatuhi najis nang kada kawa dilihat mata manusia. La yudrikuha tarfu ay la yudrikuha basaru, mata kita kada kawa melihat, padahal najisnya tuh ada yakin, tapi mata kada kawa melihat. Kayak apa contohnya? Najisnya ada tapi mata kada kau melihat. Kaulah pian mencontohkan. Nih, banyu misal. Dijatuhi najis dan kada kau dilihat mata. Kayak apa gambarannya? Ulun beri contoh lalat. Lalat, terabang lalat itu. Lalu lalat itu hinggap di itah. Taulah itah. Tahi. Asokoler jambat. Kita melihat langsung lalat terbang, ada tahi kucing. Singgap lalat tadi, tong, berdiam di tahi kucing. Berarti kita yakin batis lalat najis kada? Najis karena bersentuhan tahi kucing yang basah. Hanyar, tacirit kucingnya. Basah masih. Lalat singgap. Yakin kita batis lalat itu najis. Kenapa? Karena tahi kucing masih basah. Lalu lalat nang sama terabang pulang. Singgap di kupi pian. Di banyu kupi pian. Singgapnya kadang di gelas ujungnya. Kupinya itu disinggapinya terabang pulang lalatnya. Nah itu najis nang kada kau dilihat mata. Kita yakin batis lalat itu karena tahi tadi. Lalu terbang singgap ke banyu kupi. Hawalah melihat pian sisa najis di batis lalat. Kita yakin pasti najis karena cuman mata kada mampu memandang, kecuali pakai mikroskop hanya kelihatan.
Nah itu ngarannya an-najasah allati la yudrikuha tarfu. Najis nang ada tapi mata ada kau melihat. Contoh batis lalat singgap ke tahi basah lalu terbang ke kopi pian. Itu dimafu, tetap kopi itu suci mensucikan, taguk bantas ya. Amun mampu. Kalau lu nggak mampu, walaupun suci mensuci tetap suci, bukan mensucikan, mohon maaf, tetap suci boleh jadi diminum karena mafu, tapi kada mampu nih kita. Karena mengingat si oren bahira di situ tadi. Kalau bicara hukum fikih, mafu dimaafkan. Padahal yakin batis lalat itu kena tahi. Lalu singgap ke kopi kita. Tetap suci kopi tadi. Kalau pian kada mampu, surung ke kawan. Jangan berkisah kawan. Aku nak pindah sakit parut nah, ikam jadi minum. Sambil rekam kan. Banyak untungnya habis kisahkan. Jangan malah lain. Nah itu tadi an-najasa allati la yudrikaha tarfu. Dimaafkan juga najis dan kada kau dilihat mata. Contohnya tadi ulun beri gambar batis lalat. Wa manfatit tayri wal fa'ri. Dimaafkan juga artinya dimaafu. Apa? Muntung burung dan muntung tikus nang minum di banyu kurang 2 kulah. Burung, biasanya burung tuh memakan macam-macam, bangkai apa dimakannya. Burung tuh muntungnya najis. Kita tahu kebiasaan burung najis. Lalu banyu kurang 2 kulah di ember, disinggapi burung, minum di situ. Burungnya hidup. Paruhnya tadi masuk ke banyu, lalu terbang pulang. Maafu dimaafkan. Walau kita meyakini burung tuh biasanya makan cacing, makan apa, bangkai ini itu. Begitu pula mulut tikus. Banyu kurang 2 kulah di ember. Kita melihat langsung tikusnya menaiki ember tadi lalu minum. Menyeruputnya asik. Setelah menyeruput, buka tikusnya. Maafu juga. Ada apa-apa dipakai mandi banyu tadi. Walau kita kebiasaan mengetahui tikus tuh memakan ini itu hal-hal yang najis, tapi maafu dalam fikih itu. Dimaafkan. Minum banyu bekas minuman tikus tuh. Amun purun. Surung kawan pulang. Wal yasir min ghubaris sirjin. Dimaafkan juga banyu kurang 2 kulah yang tak kena debu-debu dari kotoran nang karing. Kotoran hewan nang karing. Tai ayam amun karing, pernah lam japai tai ayam nang karing? Oh pasti tahu berataan. Jangan lagi basah, lagi hangat-hangat. Tai ayam di bahira ayam tuh di aspal. Tak karena panas berjam-jam lalu karing. Angkat jatahi ayam tuh. Itu karena mun di pian japai-japai bisa pecah ya. Pecah lalu jadi debu. Nah ketika jadi debu, gugur ke banyu kurang 2 kulah. Ditiup angin misal. Kotoran binatang kayak ayam dan yang lain yang sudah karing. Karena inya melebur, lalu terbang sedikit, masuk ke banyu kurang 2 kulah. Itu dimaafkan. Kenapa? Karena sulit dijaga. Wal yasir min ghubari sirjin disebut. Sedikit, ingat sedikit, jangan banyak. Sedikit dari debu-debu kotoran binatang nang karing. Wa su'ril hirrah. Begitu pula dimaafkan ilat kucing. Ilat kucing allati akalat najasatan. Yang mana kita sudah melihat kucing tadi pernah makan najis. Tsumma ghabat, kemudian hilang di mata kita, inya tulak entah kemana. Zamanan inya tulak hilang entah kemana dengan kadar waktu tertentu. Wahtumila wulughuha fi qullataini minal ma. Lalu dimungkinkan bisa jadi ketika kucing itu hilang dari mata kita, inya menculup muntungnya ke banyu nang lebih dari 2 kulah. Lalu datang pulang si kucing tadi kelihatan mata kita menjilat banyu di ember nang kurang 2 kulah. Maafu. Dimaafkan juga.
Mengertilah biar. Kalau beri contoh kayak ini. Malam ini kita melihat kucing makan tikus. Behematnya membantas tikus di hadapan kita. Ngak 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 berdarahan. Pacul telinga tikus, pacul buntutnya, pacul betisnya. Kucingnya kita tahu, kucing ini belang 3, ngini pang kucingnya. Melihat kita, iya makan najis. Berarti muntung kucing najis. Kemudian 3 jam hilang kucing tadi. Kita nongkrong di warung, kucing itu tulak entah kemana. Dalam 3 jam tadi kita beranggapan mungkin aja kucing itu ke sungai. Minum di sungai. Karena sungai itu banyu yang lebih dari 2 kula mengalir. Muntung kucing yang bermasuk ke sungai, jelas jadi suci kembali. Tapi kita kadang melihat, inya tuh menculuk muntungnya ke sungai. Hanya kita mengira-ngira, menduga. Karena hilang di mata setelah membantas tikus. Setelah 3 jam hilang di mata kita, ada menduga-duga kita inya bisa aja minum di sungai, di manakah yang lebih 2 kula. Bebulik pulang kucing nang sama. Mamaraki ember kita nang banyunya kurang 2 kula. Minum di situ ilatnya. Maafu aja ulama. Dimaafkan gitu. Maka yakin melihat tadinya membantas tikus. Intinya maafu kalau inya sempat hilang dan kita menduga bisa jadinya minum di mana nang lebih 2 kula. Apalagi kalau hilangnya 2-3 hari. Malam ini melihatnya membantai tikus. Kemudian hari Ahad kita melihat kucing itu datang minum di banyu kurang 2 kula. Maafu, dimaafkan. Nah ini yang dimaksud di kitab Su'ril Hirrah. Lidah kucing allati akalat najasatan, yang sebelumnya makan sesuatu yang najis. Thumma ghabat, lalu hilang di mata kita. Zamanan, hilang dengan waktu tertentu. Wahtumila wuluguha fi qullataini minal ma'. Ketika hilang sekian waktu itu, tumila dimungkinkan, dianggap mungkin inya minum banyu di banyu nang banyak, sehingga suci lagi muntungnya. Lalu datang pulang setelah itu meminum banyu kurang 2 kula. Maafu, kada najis, kada muta najis banyunya. Nah itu. Mengertilah saudara. Nah artinya kita belajar sudah. Banyu yang kurang 2 kula. Begitu pula cairan apapun selain banyu. Dan kalau cairan, kada mesti 2 kula, kurang 2 kula. Seberatan cairan hukumnya 1. Kalau dijatuhi najis, langsung muta najis seberatan. Kecuali najis-najisnya yang disebut-sebut tadi. Nah itu hanya dimaafu, dimaafkan. Kada langsung muta najis. Wallah.